Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten investigasaun ba jogu online ne'ebé akontese iha Oekusi, daudaun ne'e prosesu kontinua la'o. Bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál husu governu atu aprezenta relatóriu jogu online iha Oekusi ne'ebé foin lalais virál. Iha tan ba kestaun ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e dehan, daudaun ne'e prosesu investigasaun la'o hela, depois mak aprezenta rezultadu. Depois mak aprezenta. Ha'u atu aprezenta agora. Ha'u jogu SDSB, mas ha'u la joga ida. Jogu online ne'e, oi, kleur tiha ona. La'ós agora. Ikus ne'e mak mosu tan, mosu tan, mosu tan ne'e. Mas uluk kleur tiha ona. Xefe Governu hateten jogu online ne'e la'ós agora, kleur ona. Ikus ne'e mai ho sistema ida modernu tebes, ema hotu bele asesu. Aleinde ne'e, Fretilin iha Parlamentu Nasionál husu ba governu atu aprezenta rezultadu investigasaun kona-ba jogu online ne'ebé autoridade seguransa detein iha Oekusi iha tinan 2025. Emerenciana Pinto, STL News.